Qab ces niag txiv tsov tias, hais rau ob niag niam txiv ntawd tias kom nkawd txhob quaj quaj hu nkawd tus tub ces tsis nyob, nkawd kam no ces cia nws los yuav nkawd tus nyab no ces nkawd twb tsis tshua kam ces tias, Ab, neb tsis ntseeg ces cia kuv mam nqa kuv pheej neb saib no. Thiaj li mus nqa tau lub taub hau los xyov yog sab tes no los rau saib ces nkawd thiaj ntseeg thiaj cia rau niag txiv tsov yuav nkawd tus nyab ces hmo ntuj niag txiv tsov no tus nyab pw nruab hnub txiv tsov khiav tom fab tab sis mas tus nyab mus ua teb no ces niag txiv tsov ua ntej tom teb lawm. Tsaus ntuj niag txiv tsov ho ua ntej los, nyob tom ntug zos. Ua ntawd ces thiaj muaj txiv tsov ib tug tub sub no mas los yog ob tug tub no, ob tug tub sub no, txiv tsov ob tug txiv hmoob ob tug. Kuv tsis paub tias nyias nyob nyias ib qho, nyias muaj nyias ib dab neeg xwb. Peb mas lawv hais tias, peb lawv hais tias Hmoob Lauj mas tau ho tsis tshav. Thaum ub Hmoob Lauj yeej peb tsob yeej pom thiab os, tab sis mas muam phauj nyob deb deb ces kom muam phauj tuaj ces muam phauj tuaj tsis txog ces twb muab coj mus tawm nram ces twb muab thauj tawm kiag ces muam phauj tuaj txog ces cia li muam phauj mam li ho tuaj tsim puag nram qab roob ces thiaj muab teem nram no kab khav pam ntxiv ces niam phauj tuaj txog ces muam phauj thiaj mam tuaj tua phauj tus nyuj tag ces thiaj li ua, no thiaj li kais muam phauj thiaj phum kom ua Hmoob Lauj tsis tshav mus no. Ces dhau li ntawd ces peb Hmoob Lauj tsis tshav ces twb los tsis tshav los ib ntus os, ces mam li los muaj ua, mam li los muaj ua niag ib niam txiv ces niam txiv mam li ua mus, nws niag txiv mas yeej yog txiv Hmoob no mas tab sis mas nws tuag mus ces mus ua tsov lawm na. Ces mus ua tsov ces thiaj nws